Zoo siab txais tos nej txhua tus los saib kuv qhia ntawv, nej pab nias tiv tas subscribe, nias lub tswb rau kuv thiab, ua tsaug ntau. Ok, peb los tuaj unit 3, unit 3 yog ntawm phau ntawv mus 2, unit 3 khooj pwb mus xooj, mus xaj. Ntawm phau ntawv mus 3 na tsis yog mus 2 yom, hais yuam kev lawm. In the past, in the past. Lesson 1, Jennifer arrived yesterday. Jennifer arrived yesterday no yog, xyov yog nws txhais cas no yom, kuv tsis nco meej no yom, ces tsam txhais phiv rau peb ces xij. Thib nees vocabulary. Ok, qhov thib nees vocabulary, vocabulary. Customs, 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 phas xim, phas xim ces nws yam li phas xim thiab xwb lus Hmoob na. Take a taxi, take a taxi, take a taxi, take a taxi. Yog khib loj taxi no yog caij tsheb taxi, yog cov tsheb taxi. Alright, alright, arrival, arrival no, arrival, arrival, arrival no. Qha qhaub, qha qhaub ces yam li qhov nkag. Plane, plane, plane. Hwj npij nyum no yom, nkoj, nkoj yas. Exit, exit, thaam oj yam li thaam tawm. Alright, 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 alright. Mas hoj yog tuaj txog, tuaj txog no yom. Land, land ces yog loo cob, loo cob yog nres no yom. Koj xyov tsis yog na. Crowded, crowded yog F, S, crowded. Catch, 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 catch. Khwb loj, khwb nyum yog nce tsheb lossis nce nkoj tej no. Departure, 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 departure. Qha oj, kev tawm. Immigration, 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 immigration. Npob kuaj khun qhaub muag, qhov chaw kuab tib neeg nkag hauv muag. Information, information. Npob xov thaam qhov muag, qhov chaw yus xov thaam qhov muag yus nrhiav ub nrhiav no yom. Customs officer, officer no, customs officer no, customs officer, customs officer. Cov nab thib phas xis no, phas xis ntawm tam luaj tej ntawd. Immigration officer, immigration officer no yom, immigration officer, immigration officer. Cov nab thib kuaj khun qhaub muag, tam luaj kuaj neeg, cov nab thib kuaj neeg qhaub muag no. Ok, ces peb los tau rau npus thi xaus, thuav mus rau npus thi ob. Ok, npus thi xaus na, npus thi ob yom. Lesson 2, lesson 2. What did Jennifer do? What did Jennifer do no yom? Jennifer ua dab tsi no sub na yom, yog muab txhais no tias puas yog thiab seb kuv kab tes tej uas yog Jennifer ua dab tsi. Qhov thib nees vocabulary, qhov xav mawg, fly, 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 npig no, ya, visit, visit, year, yas li vas year yas, year yas li mus saib los mus ua si. Beach, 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 hav xais, khev thaj les no yom, tej ntug dej, tej ntug dej tej xub zeb tej no yom. Go fishing, go fishing, go fishing, peb haj pas no yom, mus nuv ntses. Play, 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 lib no yom, lib yam li yus lib thiab xwb no yom, lib yus ua si tej ntawd. Say, say, vaub, yog hais, yus hais, yog hais lus. Du, du ces head, ua no na, du no yom, head. Mountain, mountain, mountain ces yog li, mountain ces phu qhaub no yom, phu qhaub, mountain phu qhaub, phu qhaub thiab xwb yom, mountain. Table tennis, table tennis, table tennis, kij las pib pooj no yog, kij las pib pooj no yog kij las uas yus ntaus dab tsi ntawd. Recently no yom, recently, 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 ເມື່ອໄວໆນີ້ no yom. Thaum yuav txog no no xwb los yog thaum dab tsi no ເມື່ອໄວໆນີ້ no. Recently. Ok, tuaj rau npua thi tshiab, tuaj rau npua thi xam na. Ok, tuaj rau npua thi xam. Tuaj recently, when I was young, when I was young, thaum twg, xyov yog nws hais txhais li cas yom. Qhov thib nees vocabulary, qhov xav mawm no, look after, after, look after, look after, look after, npeev nyem, yus saib, saib xyuas. Plenty, plenty, lais, lais li ເຕັມໄປດ້ວຍ na. Ntau los tab sis ntau los sis yam li nws puv ntau heev no yom. Work hard, work hard, work hard, work hard, work hard, hiav viaj nab ua hauj lwm hnyav. Healthy, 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 ສຸຂະພາບດີ ແຂງແຮງ, muaj xub qhab phaj zoo los sis muaj zog. Fresh, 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 xub no ces yam li yog nws xub no yog tseem tseem no. Crowd, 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 pub cog. Spectacle, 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 kij lam kab tob. Swim, swim, swim ces luaj nab, luam dej. Bake, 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 haus. Think, think ces yog, think ces yog npas cuai no ces yam li nws sib sib los sis nws yuag yuag no. Ces tuaj rau peb kawm npua thi xam no yom, ces peb kawm unit 3 ntawm phau ntawv mos 3. Ces los xaus no yom. Ces yog zaj lwb no tab sis mas ntau ntau ces laj laj nyeem ces thaum twg a cas qhia nej nej mam li nyeem xwb. Yog leej twg xav nyeem no nej sau ntawv tuaj kuv mam qhia nej. Ces peb nyeem npua thi, peb kawm unit 3 ces los xaus li no yom. Ces yog nej leej twg tsis tau nias tiv tam subscribe los nej pab nias tiv tam subscribe rau kuv zaj video thiab, nias lub tswb kab deeb thiab thiaj li zaj video nej thiaj tau pom.